I swear, anga na·songni mikkangoba promise ka·enga, an·chingni kangal bang·batan an·chingni government school-o napna sekseken. Bang·bata kangalrangan civil hospital-rango indinsana man·gen. Da·alo kangalrang private school-rangchi afford ka·na man·paja. Da·alo bisongna drop out ong·engjok. Mijao CUET senaba man·jajok. Porikka matric senamangman man·ja. Mijal tamasa dakemna angni iri chengna Hiraparana matric senaba na dor na pura. Nikengen momo. Anga inan man·a ong·ode, songanti class 10 ong·gipa kaketan matric sena on·bo inemna aganengachim. Jedakode an·chingni bi·sarang, an·chingni ma·gipa pagiparang, jerangan afford ka·na man·paja. Bus-o na·nini bus-o bhara on·atna man·ja, dongatna man·ja. Indakgipa manderang namen kusi ong·gen inemna, kusi ong·a. For the sake of election, it should be not only for the sake of vote, but wholeheartedly ka·sae dakbo. Ka·sae on·bo. Skangoni manderang, an·chingni Garo Hills-ni manderang, sonography-na dakgrika, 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 dakgrika. NHM-ni tangkaan crore 74-ko Delhi-china watatpila, unonan sonography machine dongja, X-ray machine dongja, an·chingni civil hospital-o je dongpagipaba outdated-sa, radiation high ong·gipasa. Indiba mija mangmangde election dama cha·ani ja·mano, an·chingni Garo Hills-na namjok. Maike namjokna? Sonography machine mija direct check-se donangpila. Na·song gimikkon mitela. Kene homba homo, na·simangni a·selsa da·alo civil hospital sonography machine man·jok. Kene homba. Man·ja, man·ja ong·ode. Bebekon ane, aro da·o maimaiko man·kugen an·chingni Garo Hills gimik. Anga gimikan na·simangni a·selsa ong·gen. Darangni a·sel ong·jane? Na·simangni a·selsa. So, unigimin, let us give them a befitting answers through the votes. And you have already given. And I love you all for that. Bilongen mitela. Angna ong·ja, da·si agana gita, an·ching sakantina. Knalo anga bebera an·chingni school-rangnaba namnamgipa, na·nengni building-rang, da·alo an·chingni school-o namnamgipa building-rang mangjokchim. Indiba buringrango rike galanigimin maidakjokna, plan ka·gija. Ua contractor-rangna lap man·na gita, ua buringrango rika. Da·alo niteniba an·chingni MP Stadium-an bina gitik, gitik, gitik dake dongenga, wall-de changni changbiaenga. So, an·chingni MP Stadium-o na·songrange ka·sapae mande gapjokode dagadobone tik dongja. Ong·ja bebekon aganenga, engineer-rangsi sing·bo. Basakoba na·song MP Stadium-chi maiba program-rangna iangoba mande gapangode dagadobo. Uni gimin mija sangsa Mahari football ong·atgipa maiakana magistrate-rang ticket ra·giminrangko napna on·jajok. Na·songba ma·sigen. Kenaha maina magistrate-rangde uni structure-ko ma·sia. Engineer-rangde uni structure failure ong·ako ma·sia. Uni gimin gadona on·jajok.